Salam sejahtera dan selamat kita berjumpa lagi di YouTube channel saya. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam di Pulau Pinang. Pada masa ini saya tinggal di Kluang, Johor dan pada hari ini saya masih di solving problems, menyelesaikan banyak masalah yang para subscribers atau viewers, mungkin anak-anak buah saya juga yang bertanya-tanya. Jadi ada banyak soalan yang saya ada bimbang sedikit, tidak dapat menjawab semua, tapi saya akan coba. Sekarang kita ke bab 122, lesson 122, solving problems, menyelesaikan masalah. Bab yang kelima masih belum habis lagi. Di sini saya pilih dua orang berlainan yang bertanya soalan yang agak ada, kita kata ada berhubungan sedikit. Sebab itu saya petik kedua-dua orang ini dan soalan mereka untuk kita sama-sama bincang, sama-sama kita memahamilah mengapa dan bagaimana. Ingat WhatsApp saya 019 7878 299. Sila WhatsApp saya jikalau kamu ingin membeli buku saya sekarang. Sebab apabila saya hantar buku ke pencetak, maka mesti tunggu sangat lama. Baru saya akan pergi buat pencetakan yang kedua. Sekarang saya cetak untuk sesiapa yang ingin membeli buku. Apabila saya sudah hantar kepada semua orang, maka saya akan meluangkan banyak masa untuk muat naik video-video dari bab 1 hingga belakang sekali. Setiap bab saya akan muat naik di YouTube channel saya. Saya akan buat penerangan dan saya akan membincangkan jawapan dengan kamu supaya kamu benar-benar faham. Buku itu ada 1384 soalan, dilengkapkan dengan jawapan dan keterangan juga. Tetapi waktu kamu membeli buku, mungkin kamu akan menemui beberapa masalah bagaimana menjawab, atau sudah menjawab tetapi masih keliru, masih tidak faham mengapa kamu betul, mengapa kamu salah. Maka menontonlah atau maka tontonlah YouTube channel saya. Setiap bab saya akan buat. Apabila saya sudah mula memuat naik video-video saya, maka saya tidak ada masa untuk pergi mencetak sebuah buku, dua buah buku, tiga buah buku. Saya tidak dapat buat begitu. Sebab dia bukan photostat, ini pencetakan, kilang cetak. So ingatlah WhatsApp kepada saya. Sekarang subscriber ini atau viewer ini, dia tulis dua ayat. Nombor 1 dia cakap, his shelter will forced to close. Kedua dia tulis 95 summonses were issued. Dia tanya saya, mengapa tambah ed di belakang was ataupun were, dan apakah nama yang diberi kepada jenis tata bahasa ini, jenis grammar ini? Sekarang saya jawab. Sebenarnya ayat ini salah. Mengapa? Sebab kamu tulis his shelter. Shelter ialah tempat perlindungan. Rumah kita sebenarnya shelter kita. Kalau kita pergi berkemah, maka kemah itu adalah shelter kita, shelter sementara. Jadi dia tulis shelter sebagai satu. Sebab kalau banyak shelter itu mesti tambah S. Macam boy, satu, boys banyak. Tapi dia tulis shelter satu, dia sepatutnya gunakan was, bukan gunakan were. Mengapa? Sebab were digunakan untuk apa? You, we, they, banyak.
Was digunakan untuk I, he, she, it. Maksudnya digunakan untuk satu. Jadi sebenarnya soal ayat ini salah. Sedang harus tulis his shelter was forced to close. Ini baru betul. Was digunakan untuk I, he, she, dan it. Shelter, it, satu. Kalau it kita guna was. Jadi was forced baru betul. Tempat perlindungannya dipaksa untuk menutup, bertutup. Jadi was forced dipanggil passive voice. Bangun kena buat dalam bahasa Malaysia. Maksudnya dibuat oleh. Jadi sini dia tidak tulis oleh siapa, tapi kita faham mesti ada orang yang membuat begitu. Atau perkara yang menyebabkan dia tutup shelter. Jadi his shelter was forced, tempat perlindungannya dipaksa untuk tutup. Jadi oleh siapa-siapalah atau oleh keadaan yang terpaksa, kita tidak tahu. Yang penting kamu tahu ini dipanggil passive voice, dibuat oleh. Jadi ingat was dan were, kalau kita tambah ed di belakang maksudnya dibuat oleh. 95 summonses were issued, ini betul. Dia gunakan were sebab summonses ada s, ada es di belakang. So were digunakan untuk UVD. Summonses ada es di belakang maksudnya banyak. Kalau banyak maksudnya they. Kalau they kita gunakan were. Jadi were issued. 95 saman dikeluarkan. Dikeluarkan. Jadi was dan were maksudnya di. Belakang tengoklah apakah kata kerja di sini dikeluarkan. Sama juga. Asal was dan were tambah ed di belakang, kita panggil dia bangun kena buat. Passive voice. Maksudnya perkara itu dilakukan oleh. Dilakukan oleh. Kalau dilakukan oleh kita gunakan was atau were dan diikuti dengan ed di belakang. Di sini, yes, hujan sekarang, sekarang hujan. So ini lagi seorang subscriber, tetapi saya tengok agak sama lah, walaupun ada sedikit perbezaan, jadi saya petik lah. Dia tanya saya, subscriber yang baru ini tanya saya, apa perbezaan was tambah ed dan was tambah ing? Sebenarnya ini semua saya ada aja. Kamu boleh balik ke bab 1 hingga 100, tengok video-video saya supaya pemahaman kamu lebih mendalam. Kamu boleh faham dengan lebih baik lagi. So was dan ed saya sudah terangkan. Was dan ed passive voice, bangun kena buat, dibuat oleh. Jadi was dan ing membuat, bangun kena buat, bangun membuat. Maksudnya kamu melakukan kerja itu. The wall was painted by Dola. Maksudnya apa? Dinding dicat oleh Dola. Dola mengecat dinding. Jadi was ing maksudnya apa? Maksudnya bangun membuat perkara. Dia sendiri membuat, bukan perkara dibuat oleh dia. So Dola sedang mengecat dinding pada jam 3 petang semalam atau kemarin. The students were painting the wall at 3 PM yesterday. Pelajar-pelajar sedang mengecat dinding pada jam 3 petang kemarin. Sama juga bangun membuat. Pelajar sedang membuat kerja. Kalau sedang membuat, gunakan was atau were tambah ing. Kalau kerja itu dibuat oleh kamu, kamu gunakan was atau were tambah ed. Itu perbezaannya. Okay? Number 2, Dola was painting the wall at 3 PM yesterday. The students were painting the wall at 3 PM yesterday. Dia ada lagi satu nahu. Ini maksudnya perkara itu sedang berlaku pada masa lalu. Dia berlainan dengan ini. The students painted the wall yesterday. Ini masa lalu, simple past tense. Ini dan ini past continuous tense. Masa lalu sedang berlaku, tapi ini masa lalu berlaku. So kalau kamu tulis yesterday sahaja, kamu tambah ed. Kalau kamu tulis yesterday kemudian
tulis pukul berapa, kamu mesti guna was atau were tambah ing. Sebab ini menunjukkan pada waktu pukul 3 perkara itu sedang berlaku, tengah berlaku, belum siap lagi. Tapi ini kerjanya sudah siap, sudah lalu. So, was painted dipanggil passive voice, bangun kena buat, ayat pasif. Was painting active voice atau ayat aktif, bangun membuat. Were painting sama juga bangun membuat, ataupun dia ada lagi satu penggunaan, digunakan sebagai past continuous tense, masa lalu sedang berlaku. Jadi dia ada dua. The students painted the wall yesterday, ini dipanggil simple past tense, tetapi ini juga active voice, bangun membuat. Maksudnya orang di depan ini sedang membuat kerja bukan dibuat oleh dia. The students were painting the wall at 3 PM yesterday. Jadi tengok, kalau tulis yesterday sahaja tambah ed. Kalau tulis ada pukul berapa yesterday, maka kamu mesti guna was atau were tambah ing. Ini dipanggil active voice, kamu membuat kerja. Dia juga dipanggil past continuous tense, maksudnya masa lalu sedang berlaku. Oke, so saya harap kamu faham dan suka akan bab ini, video ini. Jikalau ada masalah lagi, bolehlah bertanya saya. Yang penting sebelum bertanya saya, baliklah bab 1 hingga 100. Di dalam ada ini dengan lebih teliti. Semungkin kamu tengok-tengok boleh lebih memahami setelah mendengar keterangan saya. Oke, baiklah, setakat ini sahaja. Saya ucapkan selamat tinggal buat sementara waktu sehingga kita berjumpa lagi. Sila like, share dan subscribe. Sekian, terima kasih.